Sevgili izleyiciler, şimdi sırada Türk iş dünyasının cemiyet hayatından derlediğimiz haberlerimiz var. Now I know how to get down on the floor. Experienced in moves you can't ignore. But something about this beat that's got me hooked. Omurilik Felçleri Derneği üyeleri ve destekçileri Develi Florya'da gerçekleşen pazar branşı için bir araya geldi. Omurilik Felçleri Derneği Yönetim Kurulu üyesi Tuğba Develi ile Nuri Develi'nin birlikte düzenlediği branşa sanat, cemiyet ve spor dünyasından ünlü isimler de katıldı. Bugün Develi restoranları olaraktan yaklaşık 600 kişinin katıldığı kahvaltı gelirimizin tümünü engelli arkadaşlarımıza Türkiye Omurilik Felçleri Derneği'ne başlıyoruz. Ben 4 yıl önce dernekle tanıştım. Aynı zamanda eşim de yönetim kurulu üyesi. Elimizden geldiğince Develi olaraktan sosyal projelerde yer almaya önem veriyoruz. Bununla beraber aynı zamanda hayvanlarımız için de bir proje geliştirdik. Restoranımızda kalan tüm yemeklerimiz akşamları ayrıştırılıp hayvan barınaklarına götürülüyor. Aynı zamanda Gaziantep'te bir ilköğretim okulu projemiz var. İnşallah önümüzdeki eğitim sezonunda Develi ismi altında bir ilköğretim okulunu da devlete armağan edeceğiz eğitime. Dernek Başkanı Ramazan Baş'ın da hazır bulunduğu branşta aralarında ünlü müzisyen Behzat Gerçeker ve milli tenisçi Tuna Altuna gibi isimler de yer aldı. Türkiye Omurilik Felçleri Derneği 1998 yılında kuruldu. Amacımız öncelikle başkaları da kaza geçirmesin ve yeni sakatlıklar oluşmasın düşüncesiyle bu konuda yıllardır yeni kazaları önleyebilmek için çalışmalar yapıyoruz. Ama ne yazık ki ülkemizde her yıl çeşitli kazalarda ortalama 2500 kişi felç oluyor, omurilik felçli oluyor. Ve Türkiye'de yaklaşık 150 bini aşkın omurilik felçlisi var. Onlar tıbbi, mesleki, ekonomik, sosyal anlamda ciddi sorunlar yaşıyorlar. Biz de derneğimizde Türkiye geneline hizmet veren bir derneğiz. Bu sorunları çözebilmek için hizmet veriyoruz. Birçok anlamda proje üretiyoruz. Bu konuda merkezi yönetim, yerel yönetimler, sivil toplum kuruluşları, üniversitelerle işbirliği yapıyoruz. Ama tabii vermiş olduğumuz hizmet alanı önemli derecede kişilerin yaşam kalitesini yükseltebilmek için yorularak hizmet vermemizi gerektiren bir alan. Çünkü ağır engelli grubunda yaşıyor omurilik felçleri. İşte hep rüyalarımızı kaçıran, ailelerin, ebeveynlerin kabusu olan ben ölürsem bana bir şey olursa baktığım engelliye ne olacak düşüncesinden yola çıkarak yıllar önce yaklaşık 5 yıl önce çok değerli bir iş adamı Hüsnü Ayık Bey kendi arazisine bir bina yaptı bize. Ve merhum daha sonra vefat etti, mekanı cennet olsun. Ama orada şu anda 20 tane Türkiye genelinden ekonomik sosyal yoksunluk içinde bakacak durumu olmayan omurilik felçleri kalıyor. Ve orada tam kadro hemşireleri, psikologları, fizyoterapistleri, bakıcılarıyla 24 saat güven içinde ve mutlular ama oraya gelmeden önce çok ciddi dram yaşıyorlardı. Biz aynı dramı hayatlarında tekrar görmemek için orayı ayakta tutmak zorundayız. İşte bu anlamda o desteği de Develi restoranımız gibi, Tuğba'nın bizim yönetim kurulu üyemiz, değerli eşi Nur Bey çok duyarlı sağ olsun. Behzat Bey de tüm ekibiyle yıllardır bize her yıl bu tür organizasyonları yapıp orayı desteklemek için çaba sarf ediyorlar. İyi ki varlar. Ben kendilerine çok teşekkür ediyorum. O gece katılımıyla da biraz rahatlayacak herhalde. Buradan çıkan sonuç şu, hemen şunu söyleyelim. Hepimiz birer potansiyeliz. Yani Allah geçtiğinden versin. Kimse istemiyor ama bu bir saniyede yani çok basit bir şey. O yüzden elimizden geldiğince biz Emre Orkestra olarak desteklemek istiyoruz. Ama buradaki en önemli Tuğba'cığım zaten yönetim kurulunda. Aile dostlarım benim. Aynı zamanda Nuri de öyle. Develi restoranlarına, Arif abiye, burada emeğe geçen herkese, bizimle beraber olan herkese bir defa sonsuz teşekkürler. Ayın 27'sinde de bu otelde özel bir gecemiz var. Biz oradayız. Bütün Emre Orkestrası orada. Misafir konuk sanatçılarımız var. Herkesin orada desteklemesini ve bu gecede olması en büyük temennimiz. Davetliler sabah 9 gibi başlayıp öğlen saatlerine kadar devam eden branşta hem keyifli bir kahvaltı yapma fırsatı buldu hem de derneğe destek olmanın mutluluğunu yaşadı. Develi Florya'da hafta sonu gerçekleşen branş servisinden elde edilen gelirin tamamı destek olmak amacıyla Omurilik Felçleri Derneği'ne bağışlandı.